Brigada Local News. Umarangkada na ang checkpoint nga nationwide gun ban. KUMO PAG-AANDAM nini itong May 2025 midterm elections. Dumara itong aktibidad ang mga designated checkpoint ay mga parte itong nasod labi na ang mga entrance ng sugadman exit point ang mga tagsa ng mga lugar. Sa Eastern Visayas, naginapsa yan sahan nga adlawan Comelec checkpoint kundiin didapalahan January 11. Ginlatag na ang mga karatulahi itong kapulisan. Nagpaymat ko naman itong mga otoridad ang mga motoristang makipag-kooperar haira agud maginhapsay itong election process. Brigada Local News. Available na Tacloban City ang 20 nga konsulta providers. Kaupod na dinhi ang Eastern Visayas Medical Center. Programa ni itong Philippine Health Insurance Corporation nga panuyo maghatag hin free primary care services. Kaupod na medical consultation, nga sugadman laboratory tests, pinaagi ang mga accredited konsulta providers nationwide. Agud maka-access ini nga programa, kinahanglan mag-register. Kaupod ang konsulta provider pinaagi ang PhilHealth member portal o kung pinaagi ang pagbisita ha pinakahiraning ng PhilHealth Local Insurance Office. Brigada Local News. Arestado itong mga otoridad sa Eastern Visayas ang ikaunom nga most wanted person. Dinariyon nga naatubang kaso ng murder nga gintutuhan gihapon usa ang mga nagpapaluyo or nagpaluyo ang mga pan-ambush sa tropa itong gobyerno Barangay Dorelio bungto itong Hipapad didahan 2022. Ginkilala ni nga suspect nga alias Bert, 28 anyos, parang uma, may the live-in partner nga naarasto per sa itong Provincial Intelligence Unit hito ni SPPO Hipapad MPS nga na 52nd IB Philippine Army hatayaw nga lugar hiton naguukan katubig Northern Samar. Mababaruan ng usang aktibo nga miyembro han unit militia ini Hibert ha Barangay Dorillo San Roque ngan kag Manaba Hipapad Eastern Samar hailaro mini hiton F-15 SRC Arctic EVRPC han NPA kundiin gain akusaran gihapon ini hin pagpatay ha ex-army ha Lipapad or Lapinig Northern Samar nga nag-aghat ha mga communist terrorist group nga nag-ambush ha tropa hiton 52nd Infantry Battalion 8 ID Philippine Army ngan 1st ESMP MFC nga nagdudumarahin retooled community support program dito naman ha Barangay Dorillo Hipapad didahan October 7, 2022. Brigada Local News. Temporaryo nga ginsuspender ang Coast Guard Station Northern Samar ang biyahan tanan nga mga vessels or watercraft ha northern nga eastern coast ha Northern Samar tungod ini hiton dagko nga mga balod ngan hangin durot ini hiton northeast monsoon. Gain kakalakipan ini hiton lawang palapag mapanas gamay nga sugadman lapinig. Samtang ginabisuhan naman iton Coast Guard ang mga dagko nga mga barko nga maginalerto ha mga higtaas gihapon nga mga balod.